30 jier lyn natuerlik, hè, dat yn Westereen Metallica west hat. En dat we hjir no eigenlik wer steane op deselde dei, 30 jier lyn presys. 17 jier âld en 500 man. Finaal út hun dak dêr, dat wie echt super. Alles wie podium, alles apparatuer. Ik hie noch noait safolle spul yn 'e hal hân. En dêr't hy no stiet, ik kin mar sa yn byld krije, dêr stie as it ware dy foto's dy't je sjen kinne, dêr wienen se. Hjir spilet him ôf. Here we were, this band full of snot-nosed kids still with acne, and um, on our first field trip. I clearly remember the venue. I remember that from the dressing rooms, Cliff and I watched Twisted Sister play. And we thought that it was the greatest thing because it was, a, a it was the first time we were on tour in, in Europe with another band who was American. This one is for you. This one is entitled Phantom Lord. Witsto wol dat Metallica hjir yn dizze snackbar Ja, dat al. Joost dat net? Nee, echt niet. Kenst dat ferhaal dat sy hjir spile ha? Nee, nee. Ja, in dêr, toch? In de evenementenhal. Ik had fan de foarige eigenaar heard dat dy ynderdaad, dat se in kear west ha en in patatsje hân ha. Mar ik ha heard dat de mayonaise by de ruten op sit. Dat ha ik heard. Dat wie wit ik net, mar dat moat sels mar ris even freegje. That actually sounds like something we would do, but I don't have much recollection of uh, of that because probably by that point all that beer that I drove, all that beer that I drank started to kick in and uh, do its work. Ik bin Henk Elzinga fan Evenementenhal hjir út de Westereenwei. Ik geboren 18838, dus dan kinst útrekkenje, ik bin 75 jier en ik ha myn hiele leven hjir op 'e Loane wenne. Henk Elzinga. Ja, goeiedei. En ik ha in hiel protte hardrockkonserten hân. No ja, yn it wurk ha we hiel iets oars. Hè. Dan ha we hjir wat in vlooienmarkt yn en sok soart spullen. Holy crap, that's totally right. Now it's all coming back to me. Yeah, I, I, I clearly see that the, the oh yeah, this I remember now because we came up to the venue and there's a bunch of kids hanging out and we just started hanging out with the kids and someone had a, like a whole case of beer and we started helping ourselves and we were drinking with the fans, me, Cliff, and James. I remember, and then there was this one guy, one, one kid who was walking around and had wooden clogs. And there weren't, you know, the same type of clogs you see today, but they were the pointed ones. And I couldn't believe it. I was like, oh my God, he's wearing wo real wooden clogs. Because, like, from San Francisco, no one wears real wooden clogs in San Francisco. Ja, Metallica. Wat in wereld. Doch, dêr jonge. Ik makke sels de kaartsjes, hè. Mar ja, myn taal, myn taalgebrûk is net sa hiele goed. Ik hie kaartsjes jûn en dêr stie Metallica op mei ien L. En oft it no sa wie dat it wat minder inkt nam, dat wit ik net. Mar it sil wol de domkappigheid west ha, want ik hie wol de poster wêr't op stie, mar ja, hie ik net sjoen. Dat is ynderdaad Metallica mei ien L. No, doe hie ik it ek noch sa mei Metallica. Ik wist ek net wat de grutte wie, want ast hjir achter my sjochst, dan sjochst dêr de poster hingjen. Ik wist net at Twisted Sister dat dy folle grutter wie as Metallica. Dus in moaie poster meitsje bovenoan Metallica en Twisted Sister, ach, dat neamt ik mar in bytsje en fierder fan de rest niks. Mar ja, doe kaam aap út de mou. It wie krekt andersom. Je wienen de byfigueren en de oaren, dat wie it. No, doe hat it leau ik omruile. Doe is leau ik Metallica is leau ik yn de hoofdstad kommen. Dat wienen se dan ek wol oan it mijnen want der want ja, dêr koenen se eigentlik net ûnderút. Want ja, dit wie al sa spile yn de Westereen en al, ja, dat kon. Dus dankzij jo hat Metallica as headliner spile foar de allerearste kear yn Europa. Ja, dat tink ik al. They were a very big band in America that had a couple of hit singles and big radio hits. So the fact that we were kind of on the same level as Twisted Sister was a pretty big deal to us. Ik ben er toen de tijd in Burdaard. En dan ging mijn hele ploeg daarheen. Dat was een happening. Metallica kwam uit Amerika. En dat was al heel bijzonder. Maar dat gingen we natuurlijk nooit maken. Daar wij. Ja. Oh jee, ik wil heel voorzichtig maar hebben. Ja, dit is een poster van Metallica dus. Uit de Westrijnwei. En die had ik toen de tijd daar kocht. Boekendoor, weet ik nog wel. Ik vond hem ook wel mooi op zich. Er zit een mooi groot beest op, dat lok is wel. En wie ik van de tour zelf. Dit is nog wel een hele mooie, hè? Want die hangt daar. Zit in die winkel, hier, onderdoor. Om te promoten. En die had ik er toen al gehaald. Ik zei, maar ik die wel hebben, die mocht ik wel hebben. Daar bij Jimmy in Burdaard? Ja. De poster moest er echt een beetje uitkomen, hè? Die had ik nog met een inkleur in West. Net alle jaar, maar een beul voor werk. Met Steffen hadden we die kop red inkleur. Ik ben er gewoon besnoren, ik denk op een brommers heen hier. Maar ja, goed, het wie een hele aparte jongen. Wie hoorde muziek, wie keihard, wie hoorde de motorhead. En dat is het, wie dan weer goed. En het wie vernijend, dat weet zeker. Ja, hoe oud wie jou toen je erbij was? 19 jaar. Dat is al even niet. Mooi, hè? Ik ga je nog wel een paar foto's van. Wie net alleen een concert, je ging er voor de gezelligheid heen natuurlijk en voor nou ja, en voor de drank en voor de vrouwen, wie verliefd en zulke dingen, dat jij er ook al je bij. Dus dat jij er echt wel bij die tijd natuurlijk. Zo. Dit wie in de Westereen. Holland was really, I think, the first place where it felt like Metallica connected at a deeper level. I remember we were just really, really psyched to be playing those shows and actually doing something again, because we had been sitting around for a while. It was like a low point. Wij zijn wel van, nou, dat, ze worden wel zo goed als Iron Maiden. Dat hebben wij wel gedacht. En dat is echt gelukt. Hè? Maar dat ze zo, dat het nou nog zo groot bleef, dat hebben wij net gedacht. Dat ze net dit hier nog zo om de top staan, dat hier natuurlijk nooit in je van u ziet dat verwacht. Maar dat kon wij net bedenken. En hun misschien zelf ook wel net. Is Peter hjir ek? Ja, goeie. Ik hie heard, do hiest de Westreenders krant net krige. No, ik sei, dan mei ik mar even bringe. Mar we dêr even hinne komme by dy. Buurman. Ja, jonge. Hoe is it? Goeiedag, goed. Ja. Ja, dat hie ik heard. No, ik tocht, dat sil ik sels even bringe. Bruggelkamp 40 jier. Ja. Jubileum. Ja, wist je zeker. Hartstikke moai. Dat stiet hier. Ja, dêrom. Jo ha hjir faak west. Ja. Ja. Prachtich moai. Ja. Ik ha wolris by jo west. Ja, geen. Yn de hal hast ek in kear west, hè? Mei Metallica. Metallica. Hoe âld wiest eigentlik? No ja, ik wie 25, tink ik. Ik kin my herinnerje fan it konsert dat ik de band net koe. Sjoch, Twisted Sister wol. Dat wie toen al bekend. Mar wat, wat ik my. Ik, ik, ja, ik bin net sa bot mei popmuzyk opgroeid. Mar Black Sabbath fûn ik toen te gek, toen dy kaam. En dêr lei ek in link mei dy band. Under the dead of night, with the four horsemen ride, or choose your fate to die. Ik hie dy muzykstyl eigentlik sa noch noait heard. En dat is wol in bytsje de punk al, wat, wat, wat al dy toen wat opkaam yn dy tiid. Mar ja, ik, ik, it wie super strak. En ja, dat gie mar troch, dy, dy nûmers achterinoar. En ja, yn de oare bands wie dat allegear hiel oars. Hè? De gitaarriffs wienen wat, miskien wat rommeliger allegear. Minder strak, mar dit wie allegear presys útbalansearre. Dus ja, foar my wie dat hiel. It, it hat, hat gewoan, as wienen se ek net bekend wurden, dan hie ik dy yndruk hâlden. Letter hie ik wol gitaarlearlingen dy kamen hjir en dy hienen dan bandsjes fan Metallica, wit ik noch wol. Hè, mar dan hast it echt oer, oer 6, 7, 88. Hat it in ynspiraasje west, tink foar in soad jonge Friezen om dan ek sokke muzyk te meitsjen yn Fryslân? Ik tink wol foar de lettere generaasje, ja. Hè, foar de lettere muzikanten. I think it's great. I mean, listen, the fact that music can make those kind of differences is awesome. I mean, that's we go around and travel all over the world and meet people and hear stories every day about how music has changed their life or their situation or their little particular niche in the world. So this is another one in a long line of those kind of stories. I think it's great. Buurman dy helle dat hjir even hinne. Dus ja, dat fyn ik ontzettend knap. Dat ja, hjir ien út de Westereen dy't soks organisearret en sokke bands hjirhinne hellet. Want ja, dat sit. Buorman koe dat as de bêste. Hjir op 'e buert koe it net skele, want dy hiene der safolle konserten hân. Der wie hielendal net ien dy't sei, ach, hjir no komt Metallica hjir. En je wisten earlikheidshalve net iens wat Metallica wie. Mar út in bepaalde hoek, en dat is de kerklike hoek no, fan bepaalde tsjerken, dy wienen der no ja, fel op tsjin. Die harde muziek staat eigenlijk haaks op de sfeer die typisch is voor het Pinksterfeest. En daarom vinden wij als kerken van Zwaagwesteinde dat zo'n optreden van de hard metal rock band van Metallica niet zo past bij de stijl van het Pinksterfeest. As it no wie dat it hiele lûde muzyk wie, dat dat it probleem wie, mar kin ik my eigentlik net foarstelle, want it oargel jout ek in protte lawaai yn de tsjerke. Mar it sil wol de tekst west ha. No, oangesien Henk Elzinga net sa goed Ingelsk ken, koe ik ek net witte wat foar tekst dat it wie, dus dêr ha ik ek noait gjin muoite mei hân. Goeiemiddei. Hallo. Dominee Klomp. Ja, op it âlde plakje. Ja, no, hoe is it om hjir wer te wêzen? Best. Fijn om weer terug te zijn. Ik ben Herre Hendrik Klomp en ben in mijn eerste standplaats hier in Friesland terechtgekomen in dit lieflijke dorp Zwaagwesteinde. Hier zijn mijn drie kinderen gedoopt. Het is wel een bijzondere gemeenschap. Het waren heel betrokken mensen op elkaar en op de kerk. En ook op de jonge dominee en zijn vrouw. Wij hoorden in de loop van 1984 dat die hard metal band, om het zo maar te zeggen, zou komen optreden in Zwaagwesteinde. En dat net op de zaterdag voor Pinksteren. Nou, wij, eh, Pinksteren is het feest van de Heilige Geest. dat, is, dat is de Heilige Geest van God en van de Heer Jezus. En dat is te vergelijken met dauw, met stilte, met zachtheid, met, met leven. En daar hoort geen keiharde muziek bij. You know, a lot of that type of stuff. I mean, um, you know, when you're 20 years old and, and full of spunk, I mean, everything that you do is is just so it's all about the forward momentum, the forward movement, and so you just sort of like knock down anything that gets in your way, uh, whether it's preachers or um, or whatever else. I mean, it was all, you know, probably just part of part of, of the ride and the attitude at the time. I mean, I don't, you know, when I think back to those years. I don't think we ever slowed down long enough to actually really take in what was going on around. You know, I'm 50 years old now. It's like I walk around and I look at everything and I observe and I take it in and what does it all mean and why are we here? And you know, when you're 20 years old, where's the next Heineken? You know, it's like that's sort of the only thing really on the radar. Wij vonden het niet passend dat nou uh, uh, die Metallica dan uh, eens eventjes de bloemetjes buiten kwam zetten. Want dat trekt natuurlijk ook, ook mensen aan in de evenementenhal. Dus, en daarom hebben wij als kerken toen actie ondernomen richting gemeentebestuur om te proberen om uh, de vergunning voor die Metallica niet, in te niet af te geven. Maar daar staat het in de Bijbel en gij zult geen hardrockconcert uh, organiseren. Kan ik niet lezen. Toen ga ik in de dominee zijn. Ik zei, maar joh, even aanwieren wat het zit. Maar dat kon hij echt niet. Dus nogmaals, het gaat terug. Ja, zo werkt het dat nog. Toen, toen zij de lucht van kregen dat de kerken er niet voor waren dat zij zouden optreden in de evenementenhal, toen mocht ik, omdat ik de woordvoerder was van uh, de gemeenschap, uh, uh, een proefuitvoering bijwonen. En toen hebben die jongens mij uitgenodigd en hebben ze wat voor mij gespeeld in de evenementenhal. Ja. Het waren nog jonge jongens, vond ik, die goed in de muziek zaten. De, nogmaals, het was mijn smaak niet. Maar uh, nou, toen had ik uh, dat aangehoord en toen vroegen ze natuurlijk wat ik ervan vond. En uh, toen zei ik, nou ja, het is mijn stijl niet. En toen zei ze tegen mij, ja, maar u bent ook al wat ouder. En dat vond ik toen niet leuk dat ze dat zeiden, want ik was begin 30 en zij waren jonger, maar ik voelde me ook nog bij de jeugd horen, hè, bij de jongereen. Maar ja, nou ja, dat is, de smaak van, dat is niet de smaak van de oudere mensen, maar wel van de jeugd. Zo zijn we eigenlijk uit elkaar gegaan. Vriendelijke jongens, maar ik vond het niet passen bij het, de, de stijl van het Pinksterfeest. Daar hoort geen harde muziek bij. I seem to remember someone having a problem with uh, the jump in the fire demon. And so I remember Cliff getting, being particularly incensed about this, this person coming backstage and talking about us. And, and later on, he said, Look, it's all because of a fucking stupid fucking picture of a, a of a demon. And, and he, he went off for a while. Ik geloof dat ik ook gebeden heb voor de mensen, uh, uh, voor de band en voor de mensen die, die er gekomen zijn, of ze toch ook nog eens echt de Here mochten leren kennen. En zo ook echt Pinksterfeest zouden kunnen vieren. De Heere zegene u allemaal. Amen. Ik wie toen 14. Ja, bijna, bijna 15. Ja. Dus, uh, dus ja, dat vinden ze wel in de gaten. Dus ik kan wel foto's zien laten van hoe ik er in die tijd uitzag. Een uh, jong kopke. Ik zat bij die en toen ben ik op mijn fietsje achter de evenementenhal. En daar, daar stier hun, uh, hun bus. Stie der samen mei in famke, ja, ik wit god net mear wa't it is, stiene we dêr hun op te wachtsjen. En op in gegeven momint giene se yn dy bus en ja, toen roppen se ús. At that point, we were just totally engaging to anyone because we wanted to just like let everyone know that we were who we were and to like, have you heard us? Come check out the show. So whenever we'd see fans, we're like, all right, let's go over and see if they have beer and we'll hang out with them. I mean, we were doing that at a lot of the places where we actually could do that. Ja, de mannen dy sieten al wol moai in gleske bier te drinken. En toen mochten wy ek wat drinken ha. En, mar wy mochten gjin drank ha. Wy mochten allinne mar wat kola ha, wat fris. En, mar wy mochten gjin bier ha. Dus ja, dat fûnen se dan noch net dat dat koe. En ja, goed, dan ha we even mei dy minsken praat. Ja, loerke, tink, miskien 3 kwartier ha we by dy yn de bus sitten. Nou ja, goed, toen moast we lêsten dat se hanteken, of ik hanteken ha woe. Nou ja, goed, it iennichste wat ik hie, dat wie dan it floeike. En dêr ha se toen de hantekeningen op setten. Nou, dat ha ik jierren ha ik dat bewarre yn myn fiskersbakje. Hat it altyd ynlein. Totdat op in gegeven momint ien tsjin my sei fan, nou, dat ik dat ferhaal die fan ik by dy man yn de bus dy de hantekening hie en dat ik dat, nou, hy sei, oh, dat is in protte jild wurdich. Mar ik tink, ja, ik sil toch ris in kear sjen oft ik it noch ha. Mar ja, goed, dan wie it ynmiddels wol fuort. Hast dat der fersin opsmookt? Ja. Wierskynlik, ja. It wie wol lûd, dat kin ik je wol fertelle. It wie dusdanich lûd. Ik hie der op in meterkast dêrfoar, dêr lei in stien. En dy lei los. Dy hie der al jierren lein. Mar dy kaam nei foaren. It wie tjum, tjum, tjum. Ik hie hjir in omke út Kanada wei, om see. En dy sei, ik ha der wat op fûn, jonge. Hy sei, mar ris even sjen. Hy hie der in filtersigaretsjes yn de earen draaid. En hy sei, kinst hjir wol gean. Safolle wei. Nou, dat wie ek sa. It wie alderferskriklikst, ferskriklikste lûd. Ik ha ek noch noait sa lûde muzyk wer hân. Dan ha ik noch wol wat, wierskynlik. Even sjen. Dan ha ik noch hantekeningen. En dy, ja. Dit is in âlde agenda fan myn freondin. En dat wie sa. Se hie in nije learen jas fan har mem krigen. En dêr hie se de hantekening fan Metallica op setten. Dy is op, ja, dy hie se derop setten krigen. Want jo freondin wie ek mei nei dat konsert? Dy wie dêr toen ek, ja. En dy hat dy hantekening op dy jas krigen. En nei hûs. En har mem des duvels fansels, want dat wie in nije learen jas. Dat wie hartstikke djoer. En dêr mocht sokke troep natuerlik net op. Dus dat moast se sa gau mooglik wer ôf. Dus dan hat se dat op ien of oare manier hat se dat der wer ôfhelle. En toen hie se in freondin, dy fûn dat sa skande foar har. Dy hat har toen, nou, dit stikje papier jûn. En dêr stie dus al wat op. Hantekeningen. Dus dat hat se har jûn. Omdat se it gewoan skande foar har fûn. En dat hat se hjir ynplakt. Ja, achternei jonge, is dat natuerlik prachtich. Want dat binne hantekenings fan de Dit bandleden is fan wierskynlik de Metallica. hantekening fan James Hetfield en Kirk Hammett. Nou ja, se woene allegear natuerlik Kirk Hammett, want dat wie de knapste. Dus dy moasten se ha. Dy James Hetfield dy hie ek mar wat in poestekop, dus dat wie hielendal net bysûnder. Hè? Mar ja, dat sei ik, dat heart ek by dy leeftiid. Ja, dat wie echt hartstikke leuk. You have to understand, back then, our only real priorities were playing the show, getting drunk, and looking for women. Surprise, surprise. De bandleden, super, wie net mis mei. En ek net fan Twisted Sister. Mar toen it konsert ôfrûn wie, toen siet it iten oan it plafond smiten. Ja, ik kin wol filmje, mar sit der noch net mear op, want ik hie in sûkerskjinne frou. Ja, dy moast it der wer ôfhelje. Mar dy gûlde. Dy sei, dit is net mear moai. Mar ja, 45 dit, 45 dat. Je hiene gjin honger, 45 broadsjes. Mei dit deryn, dat deryn, alles. Ja, en wêrom? Ja, dat wit ik net. Mar ik leau net dat de bandleden it dien ha. Ik, nou, wit har wol seker, de roadies, hè. Hen even útleve, even bier drinke, nou ja, sa. Maybe I just remember all the romantic fun stuff and don't remember all the, you know, the stuff that was the stuff that was questionable and the stuff that had a negative energy to it. I mean, as honest as I sit here with you now, I that one has been compartmentalized to the point of no return. En dat, hy is juist toevallig binnenkwam moai op tiid, dus wie al in bytsje spannend. No ja, der stiet dus dat logo fan toen op. Fan, en we hawwe toen in plakbiljet fan dat se hjir kwamen. En dan hawwe we dit sels op de achterkant set. Dat we dêr 30 jier letter wer binne. En same date, same band en the same audience. En dan komt hjir. En sjochst al dy minsken dy't dan komme. En tinke, ja, dêr bist dochs ek in ûnderdiel fan. Dat is dochs geweldich as je derby wêze kinne. Hopest no ek op wat âlde nûmers dy't de 30 jier Nee, spile wiene? dy ha al even sjoen, dus je spylje âlde nûmers. Dus wat dat betreft, dy sitte der wol tusken. Ja, mar ja, goed, dy nije nûmers binne ek perfekt. Ik bedoel, wy gean ek mei de tiid mei, hun giet de tiid mei. Dat is super. En ja, myn dochter is hjir no ek. Dy draacht it shirtsje fan my, wat ik 30 jier lyn ek hie. Ja, dat is geweldich. Ik bedoel, de jeugd nimt it oer. Mei trots op wêze, dochs? Fannacht in ome sjoen, ja, dan sis ik, ik ha wol wat yn 'e hûs hân. Mar, ik bin hiel earlik, op dat momint ja, wist ik net dat ik noch hiel, hiel, hiel yts bysûnders hie. Ja, út Amearika wei, Metallica. Mar, nee, nogmaals, dat spile net. En wy wiene natuerlik ek net sa bekend as se no wiene, want oaren wiene se hjir net kaam. Want dan hiene se wol in oare lokaasje fine kind. Mar ja, trots bin ik net. En eigenwiis ha ik noch noait west en sil ik ek noait wurde. Mar no fannacht in ober sjoen, ja, sei hy my wol wat en ik sei, ja, ik ha Metallica ek hân. Well, it definitely was a moment in my life. It definitely was great. I mean, I look back fondly on all that whole time because we were just kind of like figuring out where we fit in as a band in all of this. And we were just trying to figure out how this whole thing worked for us and how we can like just find a way that was you know that made sense to us. We were just all making sense of everything at that point. And so everything was new, everything was exciting, everything was a completely different experience that we had not done before. And so from that perspective, I mean, yeah, I miss being innocent and naive and inexperienced and seeing everything with like, just like, wow, with a kind of like an awe. Of course I miss that. But at the same time, I'm very happy where we're at right now. 20 years ago, we had 20 riffs for a record. Now we have 2,000 riffs. And so the positive in that is that we're much better at what we do and we're much more prolific. The downside is that sometimes I wish we only had 20 riffs because then I didn't have to sit and listen to 2,000 riffs and mark all of them, five stars, four stars, three stars, you know what I mean? So it's kind of, there's two sides to that. So I guess I do miss the innocence occasionally. What would it be like to not carry all the stuff that you know around with you? But I think everybody can attest to that as they grow older. But I'm generally fairly comfortable with who we are and our place in all of this today. Yeah. All right, it feels all right.